Килти ӗҫе тумасӑр урокран тарасси пулмасть кунта вӗренекенсен. Электронлӑ дневникра тӑваттӑ-пиллӗк паллӑсем вӑхӑтлӑ та лартӑнаҫҫӗ. Дистанциллӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем пирки сӑмах пырать. Республикӑра вӗсем ҫӗре яхӑн. Пӗтӗмӗшле унта 250 ҫын ӑс пухать. Сусӑрсене ҫапла майпа килтен тухмасӑр пӳлӗ илме май туса панӑ. Республикӑри дистанциллӗ вӗрентӳ центрӗнче паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарти Ашмарин урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра иккӗмӗш коррекци шкулӗ вырнаҫнӑ. Ҫумӗнчех сусӑрсене дистанциллӗ меслетпе вӗрентекен центр. Ун пирки вара чылайӑшӗ пӗлмест те. Кунта сусӑр тата сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах 33 ача ӑс пухать. Центра тӑватӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Шкул программине ӑша хывнисӗр пуҫне ачасем дефектологпа, психологпа, логопедпа уроксем ирттереҫҫӗ. Ирхине тӑхӑр сехетре вӗренӳ пуҫланать. Урок 40 минут пырать. Ачасем физкультура хӑнӑхтарӑвӗсене яланах вӗрентекенсемпе пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ вырӑнне билетсем тӑрӑх тӗрӗслев пулать. Юлашкинчен аттестат илеҫҫӗ. Республикӑри хуть те хӑш районти, хулари сусӑр ачасем пирӗн центра ҫӑмӑллӑнах вӗренме килме пултараҫҫӗ. Уна валли ашшӗ-амӑшӗн кӑмӑлӗ ҫеҫ пулмалла. Чи малтанах пирӗн республикӑри ПМПКна ашшӗ-амӑшӗн ҫырупа тухмалла е хӑйсен унта кайса калаҫмалла. Малалла вара пирӗн ПМПК хӑйӗн хушӑвне кӑларать. Малалла Минобразовани путевки урлӑ пирӗн центра ашшӗ-амӑшӗсем ачисене илсе килме пултараҫҫӗ. Марина Николаева Элӗк районӗнче пурӑнать пулин те скайп урлӑ вӑл яланах пӗрле вӗренекен интернет тусӗсемпе хутшӑнать. Кӑҫал пултаруллӑ ҫак хӗр республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫнӗ. Унпа вӑл ҫӗнӗ клавиатура илесшӗн. Ну, я вырӑна илтнӗччӗ, что дистанционно вӗренме пуҫлас тесе. Ҫавӑнпа пирӗн ман мамам калаҫу вӗренсе пӑхатпӑр тесе. Кунта мана килӗшеҫ географи, алгебра, ОПЖ, информатика. Ҫак центрта ӑс пухакансем Чӑваш Енри кашни районтанах тенӗ пек. Вӗрентекенсем пурин кӑмӑлне те тупма пӗлеҫҫӗ, ачасемпе уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ. Хулара пурӑнакан сусӑрсем хаваспах чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Эрнере пӗр сехет пырать урок, 40 минут хушши. Эпир уроксене ытларах скайппа ирттеретпӗр тата TeamViewer программа тӑрӑх. Ачасем тӗрӗс те илемлӗ калаҫма вӗренччӗр-ха тесе, уроксем усӑллӑ та интереслӗ иртчӗр тесе тӗрлӗрен видеороликсемпе усӑ куратпӑр. Халь интернетра та ҫавӑн пек роликсем лартрӗҫ, самоучитель текенни пур. Ачасем интересленсе уроксене хаваспах кӗреҫҫӗ, хӑйсем те интересленсе интернетран материалсем шыраса тупаҫҫӗ. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче тенӗ ваттисем. Республикӑри дистанциллӗ вӗренӳ центрӗ сусӑрсене пӗлӳ илме ҫеҫ мар, пурнӑҫра хӑйсене тӗрлӗ енлӗ аталантарма май парать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.